Selâm aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Yedi kün informatsion-talil programmamız keçken aftanıñ informatsion hulâsalarını çıqarmaqta. Studiyada sizler içün Fatime Sitmamut. Ve Abdulla Acıosman çalışmaqtalar. Bugünki yayınımızda biz afta devamında yüz bergen eñ aktual mevzularnı tekrar köz ögüñizden keçirecemiz. Studiyamıznıñ musafiri, Qırım Cumhuriyetiniñ milletlerara munasebetleri ve sürgün olunğan grajdanlarnıñ işleri boyunca devlet komitetiniñ reis muavini Nadir Numanov olacaq. Biz ise yayınımıznı başlaymız. Rusiye Federatsiyasınıñ prezidenti Vladimir Putin federal bücet boyunca muşavereni ötkerdi. Yaqın vaqıtlarda bücet siyasetiniñ esas yönelişleri muzakere etildi. Devletimizniñ başı aytqanına köre, 2017, 2019 seneleriniñ bücetlerini azırlağanda içtimaiy qaidelerine ayrı diqqat bermeli. Kaçestvo жизни людей, повышение их доходов, совершенствование социальной сферы, инфраструктуры напрямую зависит от состояния бюджетов регионов Российской Федерации, муниципалитетов. И, конечно, полномочия субъектов Федерации, местного самоуправления должны быть подкреплены соответствующими финансовыми ресурсами. Mihail Şeremet Rusiye Federatsiya Devlet Dumasında Qırımnı temsil etkeni sebebinden vitse-premyer vazifesini İgor Mihayliçenko becerecek. Bu aqta Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönov haber etti. Yarımada yolbaşçısı aytqanına köre, eger kerek olsa, ekinci vitse-premyerniñ yeri yoq etilecek. Vitse-premyer Ruslan Balbek ve vitse-premyer Mihail Şeremet Rusiye Federatsiyasınıñ Devlet Dumasında çalışmaq içün öz iş vazifelerinden boşandılar. Qırımnıñ başı Sergey Aksönov mebus mandatından red etti. Cumhuriyet başınıñ aytqanına köre, Devlet Duma cedveline üç insan ketecek. Vitse-premyerniñ birincisi bugün Devlet Dumasında cumhuriyet menfaatlarını temin etilmesiniñ emiyetini qayd etti. Bu sebepten o mebus mandatından vazgeçmedi. Öz nevbetinde Ruslan Balbek kendi kelecegini Devlet Dumasınen birleştire ve andaki işnen bağlı olğanını haber etti. Qurucılar Aqmescitniñ yañı aerovokzal kompleksiniñ temelini yapmağa başladılar. Bu aqqında Aqmescit avalimanı teşkilâtınıñ müdiri Dmitriy Çernenkov bildirdi. O, Qırım Cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov ile beraberlikte obyektni ziyaret etti. Dmitriy Çernenkov qayd etti ki, al-azırda qurucılıq işlerinen 450 insan ve 120 tehnik nusqası oğraşa. Umumen alğanda, Cumhuriyet başı Sergey Aksönov iş ketişatını memnün qaldı. Темпы идут согласно графиков. Могу сказать, что даже визуальные вот такие изменения происходят, э, и они вот сегодня показывают, что подрядчики мобилизовали достаточное количество людей, техники для выполнения срок поставленной задачи. Ситуация гораздо лучше, чем на других объектах. Я имею в виду, аналогичных по размерам нет в республике на сегодняшний день, но вообще с точки зрения освоения средств, правильности э, планирования производства работ, то есть как бы здесь, наверное, один из лучших примеров. Поэтому, вот, на мой взгляд, все происходит динамично, и вы сами видите, что изменения налицо. Keçenleri Qırım Cumhuriyet Nazirler Şurasınıñ toplaşuvında qanunsız çöplük obaları, bala bağçalarınıñ qurucılığı ve Ay-Petride yerleşken ticaret obyektleriniñ temizlenüvi ve diger qurulış obyektler boyunca sualler muzakere etildi. Bu suallernen bizim mühbirimiz Sultaniye İstakayeva tanıştı. Qırım Cumhuriyet tasil, ilim ve gençler naziriniñ birinci muavini Natalya Jurba haber etti ki, Qırımğa federal subsidiyadan bir milliard 271 biñ ruble ayırıldı. Bu paralar bala bağçalarında 5 million 152 qoşma yerler peyda olması içün berildi. Были задействованы 61 объект. На сегодняшний день на 54 объектах работы закончены. Значит, на сегодняшний день создано уже 4412 мест. Ay-Petride keçirilgen nezaret neticesi boyunca şimdiki vaqıtta 110 çeşit türlü qırılış obyektler bar. Amma leyha boyunca Yalta şeerinde, yani Ay-Petr territoriyasında tek 23 konstruktsiya olmalı. Qırım Cumhuriyet Nazirler Şurasınıñ reis muavini Vitaliy Nahlupinniñ aytqanına köre, teşkerüvden soñ çoq bozmalar meydanğa çıqtı. Какие-либо документы на реализацию продукции отсутствуют. Такая продукция признается некачественной, опасной, подлежит уничтожению или утилизации. Нарушены условия хранения полуфабрикатов. Осуществляется реализация продукции домашнего приготовления, консервы, овощные, ягодные и так далее. И так далее. Предприятия работают на привозной воде, забор воды осуществляется самостоятельно из неизвестных источников. На всех объектах отмечается недостаток и экономия холодной и горячей воды. Общественные туалеты, установленные на Плато-Петри, не соответствуют требованиям санитарных правил устройства и содержания общественных уборных. Sergey Aksönov vitse-nazir Oleg Kazuringe 30 kün devamında obyektlerni yoq etilüvi boyunca qarar almasına vazife berdi. Значит, Козурину Олегу Викторовичу в рамках комиссии в течение месяца, то есть рассмотреть полностью вопросы, связанные со сносами, прокуратуре правоохранительным, в том числе организовать э, работу по привлечению к ответственности, если есть должностные лица, которые выдавали разрешение, там, согласование и так далее, да, там, виновных в этой ситуации, плюс претензионную работу сорганизовать в данном случае по определению исков по нанесению ущерба окружающей среде. Это Министерство экологии. Коллеги, вот такую красоту мы должны зачистить, и там должна быть природа. И туда люди должны приезжать. Я не против там прогулочных мероприятий, но в рамках эксплуатации заповедников. Геннадий Павлович. Qırım Cumhuriyet ekologiya ve tabiat resurslar nazirlikniñ hadimleri 40 qanunsız çöplük obalarını meydanğa çıqardılar. Bundan ğayrı, nazirlikte qayd ettiler ki, çoq belediyeler ve tabiat qorçalayıcılar bu sual boyunca bir şey yapmaylar. После принятия порядка по результатам осуществления контрольно-надзорных мероприятий сотрудниками Минприроды Крыма было выявлено 40 мест несанкционированного складирования отходов общей площадью 6780 квадратных метров. Из них в границах населенных пунктов 21 место общей площадью 5039 квадратных метров. За границей населенных пунктов 19 мест общей площадью 5039 квадратных метров. Öz nevbetinde Cumhuriyet başı Sergey Aksönov vade etti ki, birinci oktâbrden başlap bu işni o şahsiy nezaretine alacaq. Как только буду находить в данном случае вот, э, мусорку неубранную, все будут подниматься все службы. Я еду домой поздно, как обычно, на следующий день, как всегда. То есть как бы будем поднимать, проводить ночные исполкомы, заседания комиссий, коллеги. Ну, раз не умеют и не хотят в данном случае, то есть как бы выполнять свои обязанности в дневное время, коллеги, поверьте, я всех достану. То есть даже пусть не сомневаются, я имею в виду ответственные должностные лица. Сергей Владимирович, лично вы в том числе будете участвовать в таком мониторинге, то есть все равно добьемся положительных результатов. Em de Qırım Cumhuriyetiniñ başı bildirdi ki, neticede idarelerde 50% şahsiy terkip deñişecek. Sultaniye Sitakaeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Yalta şeerinde Открытый Крым serlevalı üçünci turistik forum öz işini başladı. Bu tedbirniñ teşkilâtçısı olaraq Qırım Cumhuriyetiniñ kurort ve turizm nazirligi oldı. Forumnıñ açıluvında Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönov da iştirak etti. Tedbir devamında Sergey Aksönov Qıtay Halq Cumhuriyeti, İndistan, İslâm Cumhuriyeti, İran ve Avstriya Cumhuriyetleriniñ turistik biznes vekilleri ile körüşti. Qırım başınıñ aytqanına köre, böyle forumlarnıñ keçirilüvi çetel grajdanlarına Qırımda olıp keçken vaqialarnı doğru aydınlatmağa yardım ete. 450 turizm sanayınıñ vekilleri Yalta şeeriniñ otelinde bulundılar. Mında üçünci sefer turistik forumı keçirile. Tedbirde Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönov iştirak etti. Qırımnıñ kurort ve turizm naziri Sergey Strelbitskiy forumnı açıp, fahriy musafirni Krım kruglый год 2016 serlevalı turistik serginen tanıştırdı. Olar sergi iştirakçileri ile can-yürekten qarşılandı. Forum çerçivesinde Sergey Aksönov Avstriya, İndiya, İran ve Qıtay vekillerinen körüşti. Turistlerniñ telükesizlik temin etilüv suallerini muzakere etti ve bu memleketlerniñ Rusiye ile işbirliginde eminlik bildirdi. Приветствуем желание сегодня иностранных инвесторов работать в Крыму как субъекте Российской Федерации и создадим самые комфортные условия. Мало того, мы договорились о том, что наше представительство э, в городе Москве, представительство Республики Крым будет держать под контролем персональным все проекты, которые будут здесь озвучены. Соответственно, будем содействовать их продвижению. Qırım federal universitetinde yañı ecnebiy tillerni ögrenüv kafedrası açılacaq, qıtay tili de ögrenilecek. Gid zenaatından da tasil almaq mümkün olacaq. Bular episi Qıtay, İndiya ve İran ile arasında turistler deñişüvine yardım eter. Bundan ğayrı, Qırım kurort ve turizm nazirliginiñ resmiy portalı ingliz ve qırımtatar tillerinde alıp barması planlaştırıla. Bu aqta Sergey Strelbitskiy haber etti. Kurort nazirliginiñ başı qayd etti ki, Qırım ve yarımadanıñ turistik saası Rusiye turistik mütehassıslarından ğayrı çetel memleketler ortaqlarını da meraqlandıra. Наша задача. Состоит в том, чтобы мы присутствовали не только на информационном поле Российской Федерации, но и за рубежом. Кстати, один из драйверов развития туристической отрасли в 2016 году мы выбрали именно представление Крыма на международном рынке. Много было скептиков, многие нам говорили, что мы зря это делаем, что санкции, но вы видите, что мы пошли по правильному пути. Кстати, этот путь нам подсказали на втором форуме, который мы проводили. Мы надеемся, что сегодняшний форум тоже даст очень много материала, который ляжет в основу развития туристической отрасли в 2017 году. Umumiy toplaşuvda yüksek mevsimniñ neticeleri yekünlendi. Sergey Strelbitskiy aytqanına köre, bu sene Qırımnı 4 million 722 biñ insan ziyaret etti. Qırım kurort ve turizm nazirliginiñ ve Naslediye adlı hayriy fondunıñ arasında añlaşma imzalandı. Bu künü İndiya, İran ve Qıtay turistik vekilleriniñ iştiragi ile tögerek masalar, Qırım turistik birliginiñ azaları ile muzakere-muşavereler keçirildi. Я буду работать над тем, чтобы в Крым приезжали туристы из Индии. Меня поразила красота вашего края. Вся наша группа увидела, что в Крыму достаточно безопасно. Путешественники из Индии тоже будут рады увидеть Крым. Все мы благодарны за гостеприимство, и после общения с главой вашей республики мы еще больше убедились в том, что крымский туризм на высоком уровне. Нам, конечно, очень понравилось. То есть до этого, конечно, много слухи, да, много, которые про вас пишут, да, насчет, конечно, э, по-настоящему лучше своими глазами, да, увидеть и посетить. Мы видели у вас совсем здесь безопасно, да, потрясающая природа, замечательный климат, да, прозрачное море, то есть и, конечно, вкусная пища. Поговорили с руководством, они тоже как там заинтересованы именно в этом деле, как там они тоже помогают нам. Еще вот другая тема, которую как там мы обсуждали с руководством, это привоз русских, российских туристов именно в Иран. Потому что как-то мы именно хотим поработать именно с Крымом, потому что мы знаем, что именно с культурой и с менталитетом и с историей есть какие-то связи между Ираном и Крымом. Я думаю, что и здесь мусульмане тоже живут, очень как там это культура и история, и религия как там очень похожи друг на друг, друг с другом. И я думаю, что им нравится просто, и им понравится просто побывать в Иран, увидеть эту историю, как там, которая 2-3 тысячи лет назад все создавалось. И будем на это работать с помощью российской стороны, с помощью агентства, которые здесь есть, туроператоры, которые здесь есть. И вот надеемся, что у нас получится, будем ждать всех там в Иране. И здесь тоже я надеюсь, что вы тоже будете ждать наших туристов. İranlılar endi Qırımda öz vekâlethanesini açtılar. Sergey Aksönov arttaki iştirakçilerge de bunı teklif etti. Türkiye ve Mısırğa yönelişlerniñ yerine Qara deñiz taraftaki memleketlernen raqip etmek. Kelecek senesi Qırımda ava kezintileri içün vertolöt meydanları yaratılacaq. İnvestorlar bu işke para ayırmaq azırlar. Bu aqta Sergey Aksönov haber etti. Две компании, то есть, подали заявки на реализацию таких инвестпроектов. Уже готовятся две вертолетные площадки в городе Ялта. В том числе будут и в степных районах Крыма, и в горных, с тем, чтобы можно было совершать посадку и осуществлять пешие прогулки. Forum memleketimizniñ tarihında qırımlılarğa kelecekke eminlik ile baqmağa siltem berir. Dilâra Şevketova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Qırım Cumhuriyetiniñ milletlerara munasebetleri ve sürgün olunğan grajdanlarnıñ işleri boyunca devlet komitetinde keçenleri Halqara barışıq kününe bağışlanğan tögerek masa olıp keçti. Bu aqta Nariman Tarsinova tarif etecek. 1981 senesiniñ sentâbr ayında OON Baş Assambleyası Halqara barışıq kününi qayd etmege teklif etti. Tedbir Kosovoda olıp keçken vaqialar ve dünyanıñ havflı yerler aqqında vesiqalı filmlerniñ kösterilüvinden başlandı. Barışıq saqlamaq içün devlette informatsion kütleviy vastaları doğru yönelişte çalışmalı, dep qayd etti Yunan milliy-medeniy muhtariyetiniñ reisi İvan Şonus. День всеобщего прекращения огня и отказа от насилия. Это сегодня актуально, и она всегда актуальна в таких моментах, когда происходят такие события в мире. Такое мероприятие, оно, конечно, в свете того, что это происходит, оно актуально для Крыма. Крым воссоединился с Российской Федерацией. Все, что происходит, все пожары, которые происходят вокруг России, являются противопожарной безопасностью для нас, россиян, и поэтому и выборы в Государственную Думу показали то, что народ доверяет партии власти, партии, которая именно ведет правильную как внешнюю, так и внутреннюю политику. Tögerek masanıñ devamında iştirakçilerni milletlerara ve dinlerara barışıqlıq mevzusını muzakere etildi, şu cümleden cian cenkleriniñ tarihiy tecribeni baqıp çıqtılar. Сейчас то, что происходит в мире, ну, вызывает очень серьезную настороженность, чтобы не привели эти действия к Третьей мировой войне. И мы сейчас говорим о том, что Крым является примером сохранения мира, согласия и взаимопонимания. И сегодня э, докладчики об этом говорят. Самое примечательное то, что э, на сегодняшнем круглом столе присутствует молодое поколение, поскольку наша задача передать этот положительный опыт э, сохранения мира. Tedbir soñunda maruzalardan malümatlarnı neşir etmesi boyunca iş başlamaq planlaştıra. Soñra ise bu malümatnı tedbirler ve studentler arasında darqatacaqlar. Neriman Tarsinova, Edem İsmailov, Millet içün. Aqmescit rayon memuriyetinde evniñ qurucılıq işlerini yekünlemek içün yekâne maddiy yardım kösterilüvi aqqında neticeler çıqarıldı. Böyle yardımnı on aile elde etti. Tafsilâtlıca Safiye Şükürovanıñ levhasında. Qırımdan sürgün etilgen grajdanlarğa ve olarnıñ qoranta azalarına evniñ qurucılıq işlerini yekünlemek içün maddiy yardım kösterile. Aqmescit rayonında on aile 200 biñ ruble miqdarında sertifikatlarnı aldı. Мы в этом году вообще остались на улице, и я вам благодарна, что вы оказали нам помощь, чтобы хотя бы две комнаты мы сделали и вселились со своей семьей, с Мы на детьми. это тоже очень надеемся, что эта помощь будет э, действительно вовремя и к месту, и вы с помощью этого закончите то, что уже о чем давно мечтали и строите. Э, комиссии было отобрано 10 претендентов, каждый из которых получит э, материальную помощь в размере 200 тысяч на приобретение строительных материалов для завершения строительства. Э, я считаю, что все наши претенденты, они достойны тому, чтобы получить эту помощь. Они много лет строились, не, не имеют возможности быстро закончить начатое ранее строительство. И мы надеемся, что данная, данный вид поддержки закончит, поможет им в ближайшее время завершить стройку и обрести свое жилье. Vesiqanı alğan qorantalar arasında Mamut Sultan köyüniñ sakini Ayşe Şulina da oldı. Хочу поблагодарить вас, наше правительство, за то, что вы все-таки не оставляете на стороне наши проблемы, все-таки прислушиваетесь и помогаете их хоть как, но все-таки частично, но решаете. Все-таки чувствуется ваша работа, и вас благодарю. И благодарю э, нашего Аксенова за то, что он все-таки помогает активно решать эти проблемы. 2007 seneden başlap aile öz quveti ile ev qurmağa başladı. 9 yıl devamında Ayşe hanım qocası ve eki balanen beraber mecbur oldılar kira vagonçikte yaşamağa. Evniñ qurucılıq işlerine yekâne maddiy yardım 200 biñ miqdarında olarğa kerek olğan qurucılıq şeylerini almağa imkân bere. До сегодняшнего дня, что мы могли построить, мы построили. Очень тяжело строиться самим вдвоем. И вот то, что сейчас выделяется, это материальная помощь, это просто вы не представляете. Для нас это большая радость, потому что чтобы то, что нам сейчас дают, это нам надо работать два года, собрать эти деньги и сделать самое необходимое. Конечно, мы в первую очередь купим все необходимое, это стройматериалы. Evniñ qurucılıq işlerine yekâne maddiy yardım almaq içün şeer ve rayon memuriyetine muracaat etiñiz. Safiye Şukurova, Akim Bekirov, Millet içün. Bu afta Qırım acılarınıñ dörtünci gruppası muqaddes yerlerinden qayttı. 83 musulman islâmnıñ beş şartlarından birisini yerine ketirip, sağ-selâmet tuvğan topraqlarına qayttılar. Mında olarnı soy-aqrabaları qarşıladılar. Olarnıñ arasında bizim icadiy birleşmemiz de bulundı. Hatırlatamız, avgust ayında 365 Qırım musulmanları Mekke ve Medinege acılıqqa yol alğan ediler. Acılıqnı becermek içün Rusiye Federatsiyasınıñ memuriyeti, Qırım Cumhuriyet akimiyeti, Qırım ve Aqyar şeer musulmanlar diniy idaresi destek kösterdiler. Bundan ğayrı, Muslim Tur operatorı yardım etti. Bugün Aqmescit şeerine soñki taqım, yani 83 acı qaytıp keldi. Hacılıqqa barğanlar içün, elbette ki, o, anda, o qutsal yerlerde alğanları maneviyatnı, feyizni saqlamalarını ve kelecek ömürlerinde andaki ögrengen şeylerini, anda körgen şeylerini tatbiq etmelerini tevsiye etem, niyaz etem. Allahu Teala yardımcı olsun olarğa. Barmağanlarğa da, elbette ki, bu qutsal yerlerge barıp, o, o maneviyatın avasını, onıñ feyzini, onıñ böyle coşqusını yaşamağa Allahu Teala nasip etsin. Çünki Allahu Teala bunı boşuna İslâmın beşinci şartı etip yapmağan. Aqiqaten büyük, yüce bir ibadettir. Bu sene acılar arasında qorantalar, qadınlar ve qartlar çoq. Olarnıñ arasında muqaddes yerlerge birinci kere barğanlar da bar. Meni eki kere alıp ketti, Alla ketirdi. Alla büyük. Elhamdülilâ, şükür, 80 yaşına kelgende bir daa nasip eyledi. Cümle sizlere de nasip eylesin. Dünyalarımız tınç olsun, balam, memleketimiz tınçlıq bolsun. Cemi Muhammed ümmetiniñ dualarını qabul eylesin. Duyğularımız pek acınıqlı, pek, bilmeyim, sözlernen olarnı aytmaq olamaz, çünki bu muqaddes yerler, bu Peyğamberniñ yerleri, Allahnıñ evi ve er kes, kim anda kelse, o Allahnıñ musafiri sayıla. Onıñ içün er kesge tileyim, Allah nasip etsin, inşallah. Yarabbim Allam, şu 25 yıl küttük, qısmet oldı barıp kelmege. Barıp kelmege pek yahşı, pek yahşı bardıq, keldik, qıynalmayıp, pek güzel oldı. Alla yaşlarğa, sizlerge qısmet olsun barmağa. Anda olğan vaqtımızda bizlerni birlik bolıp, dost, aqa-qardaş bolıp yaşağanlarımıznı hatırlep yürmek kerekmiz ve milletimizge de bunı tarğibat etmek kerekmiz. Kelecekte bizim halqımız, milletimiz böyle bolıp yaşamaqnı er kesge añlatmaq kerekmiz. Biz yahşı barıp keldik, endi qısmet etsin qalğan yaşlarımızğa sav-selâmet yürgenlerge. Acılar Saudiya Arabistanda 21 kün devamında bulundılar. Episi acılar Qırım ve Aqyar musulmanlar diniy idaresine minnetdarlıq bildirdiler. Gülnara Karimova, Edem İsmailov, Millet içün. Ислам в Крыму, изучение и сохранение памятников культуры. Böyle mevzu boyunca Tatarstan Cumhuriyetiniñ Şagabuddin Marcani adını taşığan Tarih institutı Devlet Ermitajnen beraberlikte Eski Qırımda tögerek masa ötkerdiler. Bu toplaşuvnıñ maqsadı Qırımnıñ tarihını, abidelerini, qırımtatar halqınıñ medeniyetini ve islâm dinini ögrenmek ve saqlamaqtır. Muzakerede alimler, ülkeşınaslar, mimarcılar, ükümet insanları, Kazan, Sankt-Peterburg, Aqmescit, Bağçasaray ve Eski Qırım şeerlerinden cemaat erbapları iştirak ettiler. Tögerek masanıñ inceliklerini Safiye Şukurova devam ete. Qırım tatarlarınıñ medeniyet ve mimarcılığı abideleriniñ restavratsiyası ve saqlap qaluvı vatandaşlarımıznı çoq vaqıttan berli raatsızlay. Bu işini alıp barmağa Tatarstan Cumhuriyetindeki Tarih institutınıñ Qırım ilmiy merkez mütehassısları başladı. Qırım tatar halqı içün eñ büyük emiyeti olğan bir yer, çünki qırımtatar halqınıñ devletçiligi bu yerden başladı. İlk paytahtı Solhat, Eski Qırım, Qırım hanlığı bu yerde qurulğan edi. Birinci Qırım hanları Hacı Geray han bu yerde tahtqa oturğan edi. Bizim siyasiy ve bizim devletçilik tarihımız qırımtatar halqınıñ bu yerden başlay. Elbette, büyük emiyet taşıy. Konferentsiyasını Tatarstan Cumhuriyetindeki Tarih institutınıñ müdiri, tarih ilimler doktorı Rafael Hakimov açtı. O qayd etti ki, böyle merasimler yahşı ananege çevirildi. В планах работы Крымского научного центра написать фундаментальную историю Крыма и крымско-татарского народа. И очень важный этап, без которого невозможно вообще писать историю, это учет тех памятников, которые сохранились. В Крыму их очень много. Tögerek masa çerçivesinde Qırım ilmiy merkezi ve Mercaniy tarih institutınen beraber işlep çıqarğan Bağçasaraynıñ tarihiy abideler, camiler, mezarlar toplanğan kitapnı taqdimnamesini keçirdiler. Планируем подготовить и выпустить аналогичный свод по свод памятник архитектуры, культуры и истории крымских татар города Симферополя. Вот, по, по Бахчисарайскому району тоже работа практически уже завершена. İlk kere Qırımda musulman mimar abideleriniñ saqlap qaluvınıñ muzakerede Devlet abideleriniñ qorçalavı boyunca komitetiniñ esap bölüginiñ müdiri Andrey Filonov iştirak etti. Нашлась наконец-то организация, которая занимается именно этим направлением. И я думаю, что нам это будет большим подспорьем для подготовки документации с целью постановки на учет объектов, которые выявили в ходе проведения работы по подготовке каталога. Надеемся, что дальнейшие книги каталога будут тоже тем же подспорьем, и мы пойдем по городам и районам и. Те наиболее значимые и важные объекты будут внесены в Единый государственный реестр памятников Российской Федерации. Merasim devamında tarihçiler, mimarcılar, alimler, medeniy, tarihiy obyektler ve qırımtatar mimarcılarınıñ hususiyetligi aqta maruzalarnen çıqışta bulundılar. К сожалению, то, что мы видим на сегодняшний день в сфере архитектуры, в сфере дизайна, это практически безликие, аляповатые постройки. Я бы очень хотел, чтобы современные архитекторы и дизайнеры больше и пристальнее обращали внимание на традиции нашей жилой архитектуры и активнее применяли ее в современном мире, в современном этапе, на современном строительстве. Потому что это надежнее, это дешевле и это красивее. И это, в принципе, то, что способствует именно возрождению крымского духа на крымской земле. Konferentsiyada Qırım musulmanlar müftisiniñ muavini Esadullah Bairov da iştirak etti. Onıñ aytqanına köre, Qırım musulmanlar diniy idaresi de tarihiy musulman obyektleriniñ qorçalavında iştirak ete. Yaqında Seit-Settar camisi ve kompleksi külliyesini köklü bir tamirattan soñ kene açtıq, Allağa şükür. Buña oşağan Köktaş camimiz kibi başqa tarihiy on altıncı, on yedinci asırlarğa ait olğan camilerimiz de bar. Olarıñ rekonstruktsiyası olsun, restavratsiyası olsun, üzerinde çalışamız. Toplaşuvnıñ iştirakçileri qayd ettiler ki, tecribe ile paylaşmaq eki taraf içün faydalıdır. Tak kak istoriya tatar, istoriya türkskih narodov, ona edina, to, estestvennno, eto obogaşçayet obe storony. U vas bogateyşaya istoriya, vam est чем gorditsâ, vam est çto hranit. Большая трагедия была пережита вашим народом. И понятно, что есть истоки, к которым вам можно обращаться, откуда вы можете черпать силы для будущего. Merasim soñunda rezolütsiya leyhası qabul etildi. Oña köre, iştirakçiler musulman medeniy-tarihiy mirasını rağbetleştirmek içün devlet organlarğa muracaat etip, bu obyektlerni, emiyetli tarihiy abidelerni, qırımtatar mimarcılığını ve medeniyetini yarımadamıznıñ turistik marşrutlarına kirsetilmesini talap etecekler. Safiye Şukurova, Alişer Alimov, Millet içün. Qırımda Fih Online adlı diniy leyha öz işini başlay. Bu leyha islâm dininiñ qaidelerini online rejimde ögretecek. Tafsilâtlıca bizim nevbetteki levhamızda. Online seminar faydalı ilim-bilgi tarqatıcı leyha ve Qırım ve Aqyar musulmanlar diniy idaresi tarafından ömürge keçirile. Leyha yardımı ile fiqh boyunca dersler online rejimde evden çıqmayıp, esas işten, oquştan ayrılmayıp ögrenile. Qadınlarnıñ bilgige ihtiyacları olmasınıñ yanında, bu bilgini almaq içün bazı maniaları bardır. Hususan, çoğumıznıñ küçük balaçıqları bardır ve qadınlarnıñ daimiy olaraq derslerge qatnamaları, ocanıñ yanında ders alması daa da bir qıyınlaşa. Bizler de bu zemaneviy tehnologiyalarnı qullanıp, qadınlarımıznıñ daa bilgili olmaları içün olarnıñ ev ortamında, balalarınıñ yanında ilim ögrenmesini teminlenecek. Şimdiki vaqıtta çeşit türlü yaştaki qadınlardan ibaret olğan birinci gruppa çalışıp başladı. Yaqın vaqıtta yañı Tecvid Online adlı kurslarnıñ açıluvı planlaştırıla. O, Qorandaki ayatlar, suralarnıñ doğru oquluvına ögretecek. Gülnara Karimova, Umer Mustafayev, Millet içün. Juravlik mira ili Den bez vıstrela na zemle umumrusiye aktsiyası Qırım yarımadasında ve bütün Rusiye Federatsiyası boyunca keçti. Qırımda aktsiya keçirüv merkezi Aqmescit şeeriniñ Lenina meydanında oldı. Juravlik mira ili Den bez vıstrela na zemle aktsiyası Kelecek içün, yani Radi buduşçego adlı leyhanıñ çerçivesinde ötkerildi. Bu aktsiyanıñ teşkilâtçıları Qırım Cumhuriyetiniñ Milletlerara munasebetleri ve sürgün etilgen grajdanlarnıñ işleri boyunca devlet komiteti, Halqlar dostluq evi, milliy-medeniy muhtariyetleri, hayriye vaqufları ve cemiyet teşkilâtları oldı. A vot vidite, rebâta, vot eto naşe buduşçee, radi etogo mı i staraemsâ, ştobu sohranit mirnoye nebo nad našey prekrasnoy Rodinoy. Naşa zadaça vzroslых, dать im vozможность жить v mire, dobre i soglasii. Eto samaya glavnaya zadaça. Aktsiyanıñ çerçivesinde yetekçi bala ve gençler taqımlarınıñ iştiragi ile Molitva o mire adlı kontsert mitingi olıp keçti. Bunen beraber yarımadamıznıñ oyun taqımlarınıñ tarafından Dorogoyu dobra adlı interaktiv programması numayış etildi. Merasimde yarımadamıznıñ çeşit köşelerinden kelgen balaçıqlar iştirak etti. Eñ kiçkeneleri dört-beş yaşındaki kenceler oldı. Menьше. И мы хотим, чтобы ни в одном уголке мира никогда не выстрелила пушка. Вначале это будет день без выстрела, потом год, потом век, а потом жизнь. Я, и для этого мы организовали одну из акций, и эта акция называется «Журавлик мира». Наш девиз – это «Дети земли за мир во всем мире». Kelecek içün içtimaiy leyha Qırım balaları dünyada barışıq içün, yani Deti Krıma za mir vo vsem mire şiarı altında keçti. Bu tedbirniñ teşebbüsçileri yaş gençler oldı. Olar bu aktsiyanen dünyada cenk ve qazalarğa menfiy baqqanlarını bildirdiler. Это тот праздник, акция, когда должно быть мирное небо над головой, не должно быть войн. И вот этот вот праздник журавликов делается для того, чтобы у нас в Крыму никогда не было войны. И я желаю вам всего самого хорошего, процветания и всем и удачи. Мы, как крымские татары, участвуем также в этой акции, чтобы в нашем любимом Крыму было все хорошо и самое главное, чтобы не было войны. Musafirlerniñ arasında Kebir caminiñ imamı Edem Lümanov da bulundı. O, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi adından aktsiya teşkilâtçılarına teşekkürler bildirdi. Наши дети – это наше будущее. Какие ценности привьем мы нашим детям, такими ценностями будут они руководствоваться всю свою жизнь. Поэтому, еще раз повторюсь, наше благополучие и наш мир в наших руках. Teşkilâtçılarnıñ bildirgenlerine köre, böyle kibi aktsiya yarımadada ananege çevirilir. Мы желаем сделать этот проект долгосрочным социальным проектом. И нас уже поддерживает наше руководство. Э, большое спасибо за поддержку наших э, муниципальных властей, э, нашему Государственному комитету по делам межнациональных отношений депортированных граждан Республики Крым, Министерству культуры, Министерству образования, всем-всем, кто принял участие в нашей акции. Всем мира, добра и согласия. Saat on ekide Qırım balaları birden Dünyada bir kün, bir yıl, atta asır devamında cenk olmaması içün kâğıt turnalarını ava toplarınen kökke uçurdılar. Mavile Eyüp Ümer Mustafayev, Millet içün. Yüz kün devamında Qırımnıñ er bir köşesinde on biñden ziyade qız ve oğlançıqlar kâğıttan yapqan turnaçıqlarnı cenkke qarşılığını köstermek içün kökke yolladılar. Bugün birden Aqmescit, Yalta, Kezlev, Kefe, Saq, Canköy, Sudaq ve Qırımnıñ başqa şeer ve köylerinde temsil etken turnalarnı kökke uçurdılar. Böyle olar bütün dünyağa cenkni ve bütün qazalarnı toqtatmaq ricanen bulundılar. Aktsiyada cemaat teşkilâtları, bala evniñ talebeleri ve bala bağçanıñ terbiye alğan balaçıqlar iştirak ettiler. Kefe ve Keriçte Juravlik mira 22 mektebinde kökke uçurıldı. Tek Canköy rayonında aktsiyağa 55 medeniyet evi qol tuttı. Mı za drujbu, mı za mir! Maşem ruçkami şarikom. Maşem, vot tak vot. Davay, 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 davay. Saat on ekide Yaltanıñ yaş gençleri Lenin abidesiniñ yanında ava toplarını, kâğıttan yapqan turnalarını kökke uçurdılar. Это день бумажного журавлика, и это день без войны, без стрельбы. И та война, это очень плохо, умирают тысячи людей, даже миллионы, и это очень плохо. Война – это очень плохое дело. Из-за войны умирает много невинных детей и людей. Kezlev talebeleri de aktsiyadan çette qalmadılar. Üç yüzden ziyade gençler turnalarnı ava toplarınen beraber cenk olması dep kökke uçurdılar. Bu aktsiya Qırım Cumhuriyetiniñ Milletlerara munasebetleri ve sürgün etilgen grajdanlarnıñ işleri boyunca devlet komiteti, Halqlar dostluğı ve tasil ve medeniyet nazirlikleriniñ qol tutuluvı ile keçirildi. Safiye Şukurova, Akim Bekirov, Millet içün. İçki qasabasındaki Arzu kemane taqımı Moskva Tranzit Moskva adlı on üçünci halqara estrada sanat festivalinde mukâfatqa nail oldı. Aileviy taqım Moskvadaki Music Hall sanasına ustalıqlarını numayış ettiler. Mevzunı Mavile Eyüp devam ete. Moskva-Yalta Tranzit halqara festivaliniñ seçim basamağında alet janrında Arzu taqımı ekinci yerni elde etken edi. Moskvada olıp keçken festivalniñ finalında Gran-pri yarışında Muzıkal janr nominatsiyasında Arzu taqımı üçünci yerge nail oldı. Море впечатлений, там очень сильные конкурсанты, было около 90 конкурсантов. Ну, не все, конечно, инструментал, инструментальные были. Были и вокалисты, и танцоры, там разные жанры были. Я хочу связать жизнь со скрипкой, продолжать играть, выступать на всяких концертах больших, может быть, даже играть в оркестре. Alen ve Lilâ İçki qasabasındaki sanat mektebiniñ mezunları. Olarnıñ ana-babası da muzıkantlar. Tamam olar yaş kemanecilerge muzıkağa sevgi aşladılar. Арзу, что в переводе на русский язык мечта. Это мы выбрали такое название, потому что у наших детей мечта достичь высокого уровня в скрипичной музыке. Вот, и они, как видно, успешно идут по этому направлению. Как родители мы поддерживаем их круглые сутки, день и ночь. Мы за продвижение их в музыке, в искусстве. Конечно же, очень многое дала и Лили, и Алену детская музыкальная школа, школа искусств. Al-azırda Lilâ Qazandaki devlet konservatoriyasında oquy. Alen ise Aqmescitteki Çaykovskiy adını taşığan muzıkal oquv yurtunda tasilini devam ete. Такой ученик, как Лиля, это большое счастье для педагога. У нее потрясающая трудоспособность и ученик, который выполнял все, что, все задачи, которые перед ней ставятся. И за наши 4 года сотрудничества она больших успехов добилась, в принципе. Надеюсь, что Ален последует ее примеру и будет продолжать. Yaş kemane taqımı ileride de halqara sanalarda özüniñ istidatlarını taqdim etip, yüksek derecelerge yetmege niyetlene. Mavile Eyüp Ruslan Hohlov İbraim Ganiyev, Millet içün. Endiden başlap Millet telekanalı Kefe ve bu şeerniñ dört yaqın yerleşken köy sakinleri içün irişe. Kanal yerli teleradio şirketi retranslâtsiyasını yapa. Episi tafsilâtlar nevbetteki levhamızda. Qırım kabel kanalı Kefe şeerinde ötkerilgen vaqialarnı köstere. Bundan da ğayrı diger telekanalları retranslâtsion şekilde çıqışta buluna. Keçenleri Qırım kabel kanalı Millet telekanalı retranslâtsiyanı işlep çıqardı. Endi bizim telekanalımıznı şarqta bulunğan seyircilerimiz köre bilirler. У нас уже в Феодосии и в других крупных городах, в Керчи, в Симферополе, в Белогорске, в Армянске и в Евпатории пошел Милет, ваш канал. Берем по интернету. Вот в трех местах это Щебетовка, Коктебель и Солнечная долина. 30 köyüniñ Umerovlar ailesi televizor yanında toplandı. Milliy kanalımıznı seyir eteler, olar ikâye eteler, ana tilinde milliy çizgiler ile kanalnı baqmağa hoş kele. Благодаря стараниям и усердию Яковлева Павла Аркадьевича мы сегодня полноценно можем смотреть телеканал «Миллет» на крымско-татарском языке у себя дома в квартире. Вот со мной находится рядом моя семья, которые с удовольствием сидят, смотрят развлекательные передачи, художественные фильмы и прочие телепрограммы по телеканалу «Миллет». Вы мне скажите, что может быть лучше и ближе общения на родном языке? Я считаю, что ничего. Это самое, самое сокровенное общение на родном языке. Bundan ğayrı Millet yamal uyduda tapmaq mümkün daa kanalımız tsifra şekilinde yayınlay ve internette de bizni seyir etmege mümkün. Nariman Tarsinova, Ruslan Hohlov, Millet içün. Bu afta milletlerara ve sürgün olğan grajdanlarnıñ işleri boyunca Devlet komitetinde iqtisadiy hocalıq meseleler boyunca toplaşuv olıp keçti. Toplaşuvdan mühbirlerimiz tarafından azırlanğan levhamıznı seyir etiñiz. Milletlerara meseleleri boyunca Devlet komitetiniñ reisi Zaur Smirnov qayd etti ki, 2014 seneniñ iyül ayından başlap 2016 senesiniñ iyün ayına qadar milliy meselelerge cumhuriyetimizniñ bücetinden 373,7 million ruble işletilgen. Конкретно скажу так, значит, на реализацию мероприятий по межнацсогласию, то есть это имеется в виду прежде всего мероприятия такого массового характера, мы использовали 20,4 миллиона рублей. На развитие средств массовой информации и поддержку печатных изданий на родных языках 296,5 миллиона рублей. И на реализацию мероприятий мер социальной поддержки реабилитированных граждан 26,5 миллионов рублей. Ну, сам Госкомнац для своей деятельности использовал за этот период 30,3 миллиона рублей соответственно. Bundan da ğayrı, 2015 senesi Dostluq evi, İsmail Gasprinskiyniñ adını taşığan mediatsentr ve qırımtatar cemaat telekanalı öz işini başladılar. Milletlerara komitetniñ iqtisadiy bölüginiñ müdiri Natalya Grigoryeva qayd etti ki, komitetniñ faaliyeti devamında iqtisadiy hocalıq teşkerüvler endi beş kere keçirildi. Nas proverâli takiye kontroliruyuşçiye organı, kak Счетная palata Respubliki Krım, Был проведен ряд проверок ею. Нас проверяли служба финансового надзора Республики Крым. Ну, также была проверка органов прокуратуры. Zaur Smirnovnıñ aytqanına köre, teşkerüv devamında qayd etilgen bazı bir hataları endi tolusınen çezildi. Мы работаем прозрачно, будем это делать и далее. И вот тот формат, который мы сегодня, скажем, с вами учредили, я думаю, он сохранится и он обеспечит нам в дальнейшем избегать многих таких неудобств в работе и проводить работу максимально эффективно. Qayd etmek kerek ki, teşkerüvler devamında tapılğan meseleler boyunca bücetteki maliye boştan-boş masraf etilmedi. Ürmetli seyirciler, Yedi kün programmamıznıñ adetine köre, şimdi musafir ile subetleşmege vaqıt keldi. Demek, studiyamızda Qırım Cumhuriyetiniñ milletlerara munasebetleri ve sürgün olğan grajdanlarnıñ işleri boyunca Devlet komitetiniñ reis muavini Nadir Numanov buluna. Selâm aleyküm, Nadir bey, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm, Abdulla bey, selâm aleyküm, sayğılı cemaat. Dobrıy veçer, uvajayemıye telezriteli. Nadir bey, keçenleri vatandaşlarımız yañı topraqlarnıñ saipleri oldılar. Biz bu aqqında çoq levhalar azırladıq, çıqardıq ve bilemiz ki, bu irişme Qırım Cumhuriyet yolbaşçısınıñ qol tuvı ile alıp barıldı. Evelde aytqanıñız kibi, Kezlev şeerinde bu ceryan boyunca ameliy işler yekünlenmekte. Aqmescit şeeri ve rayonında bu ketişat soñuna yetti demek olurmı? Значит, ситуация по городу Симферополю, Симферопольскому району следующая. Отработаны все необходимые механизмы, скажем так, все выписки из решений готовы. Мы рассчитываем, что в течение следующей недели мы выдадим полностью уже всем гражданам, процесс он не останавливался, полностью всем гражданам, это 3390, как мы говорили, значит, выписки из решений, из распоряжения Совета Министров. Значит, ну, мы с вами вместе понимаем, что это процесс, пилотный проект практически. Естественно, возникает много, скажем, тонкостей, сложностей технического плана, в том числе технического плана. Кроме этого, огромный поток обращающихся граждан, которые по тем или иным причинам не встали, не, не становились в электронную базу, не проходили проверку. То есть вся эта работа параллельно ведется. Поэтому рассчитываем город Симферополь, Симферопольский район завершить на следующей неделе. После этого, значит, Евпатория, то, что, о чем вопрос стоит, у нас тоже практически все документы отработаны. Нам необходимо просто провести заседание земельной комиссии Совета Министров. Рассчитываем ее провести тоже на следующей неделе. И через неделю, в принципе, я думаю, что по Евпатории мы тоже механизм запустим. Maşalla, nevbetteki böyle sual. Milliy fırqa teşkilâtınıñ vekili Vasfi Abdraimov şu teşkilâtnıñ resmiy saytında Aqmescit rayonınıñ Saraylı Qıyat qasabasında narazılıq aktsiyalarınıñ iştirakçilerine şu topraq uçastkaları ta Ukraina vaqtına belgilediler ve Rusiye tek kelgen soñ tek olarğa şu yerlerni taqdim ettiler. Siz bu çıqışqa qarşı nelerni aytıp olursız? Ну, к сожалению, Васфи Инаныч в данном случае поступил очень некорректно, я так считаю. То есть у него была возможность прямая позвонить, поинтересоваться или даже просто пообщаться с теми гражданами, которые уже получили выписки из распоряжений Совета Министров. Однозначно сейчас участки выдаются вновь, это вновь предоставляемые земельные участки. Ни в коем случае речь не идет о дооформлении прав, которые были приобретены при Украине. Ну, я посмотрел этот опус, скажем так, на этом сайте. Ну, крайне удивлен, скажем так, в целом возвеличением роли там в предыдущих раздачах. Мы прекрасно с вами, ну как сказать, те, кто участвовал в процессе, а я участвовал и в предыдущем, скажем, выделении земельных участков, хочу сказать, что никакого отношения по большому счету ни Мелиферка, ни Совет представителей в этом процессе не приняли. А кроме этого, хотелось бы сказать, я не буду сейчас фамилии называть, значит, активный участник партии Мелиферка, в составе всем, как говорится, печально известной организации «Сибат», исключал из списка на Петровских высотах граждан. Тех, которые не принесли ему и не дали энную сумму, скажем, для того, чтобы остаться в этом списке. Такие граждане есть, они соответствующие заявления написали, ну, вопрос рассматривается в соответствующих правоохранительных органах. Поэтому на месте, скажем, данных организаций я бы не стал бы возвеличивать свою роль и пытаться принизить э, тот факт, который, который сегодня действительно состоялся в российском Крыму. Сегодня граждане получают на основании полного пакета законодательных актов э, Республики Крым, э, соответствующих нормативных актов Совета Министров землю, которую никогда никто не сможет ни оспорить, э, ни подвергнуть сомнению прав, правомочность ее получения. Nadir bey, daa ne qadar insan öz topraqlarını alıp olamay ve ne vaqıt bu mesele çezilip olur? Ну, скажем так, вот сегодня мы уже вышли на уровень где-то 50%, да, скажем, угу. покрытия претендентов. Ну, где-то вот остается порядка до 4000 граждан, с которыми работа сейчас продолжается. И, а, в принципе, рассчитываем завершить эту всю работу э, до конца текущего года, включая э, Ялту, Судак, Евпаторию. Э, вопрос находится на постоянном контроле у главы Республики Крым Сергея Валерьевича Аксенова. И э, будет он решен в установленные сроки, однозначно. Elbet, epimiz añlaymız ki, bu qısqa vaqıt, müddet vaqıtta asıl da yapılmay. Ve aslında böyle sual, ne vaqıt bu ceryan işte öz işini bitirir, yekünler, siziñ fikiriñce asıl da? Ну, я, я уверен, что практически мы завершим, вот как я и сказал, да, до конца э, текущего года завершим в целом по Крыму эту ситуацию. И в дальнейшем процесс будет идти в соответствии э, с действующим законодательством. То есть уже вопрос самозахватов будет закрыт раз и навсегда. Ну, такая вот ситуация. Demek, vatandaşlar kim daa öz topraqlarını alıp olamadılar, olarda da imkânlar bar, da demek vaqıt da bar qısmet etse. Ebet, ebet. Значит, э, хотелось бы что подчеркнуть. Отдельным, отдельным вопросом стоит сейчас э, вопрос, э, скажем так, приведения в правовое русло, узаконивания ну, самовольных, скажем, строений. Это не, не только по массивам, будем, где проводились акции. Значит, соответствующее постановление с учетом всех моментов, так называемое 252 постановление Совета Министров, практически уже отработано. Угу. Тут огромную роль сыграло Министерство имущественных отношений, земельных и, и, Министерство имущественных и земельных отношений Республики Крым. Весь процесс возглавляла и контролировала председатель комитета Госсовета Добрыня Евгения Александровна. То есть пойдут, скажем так, будет два момента. То есть те граждане, которые построили дома, живут в них уже долгие годы, таких тоже достаточно много, являются абонентами энергопоставляющих организаций. То есть для, для них сегодня вот в ближайшее время будет открыта, как говорится, возможность узаконения этих домов. Отдельно, ну и тот вопрос для тех, скажем, кто будет претендовать в дальнейшем угу. на земельные участки, я уже об этом говорил. Республика Крым поступила очень, скажем так, лояльно. То есть если в федеральном законодательстве бесплатное, право на бесплатное получение земельных участков имеют фактически две категории граждан. Это инвалиды, ветераны, участники боевых действий угу. и многодетные семьи, то в Крыму это, данный спектр был расширен для, скажем, категории малоимущих граждан, то есть э, те, которые не имеют собственного жилья, э, реабилитированные, естественно, граждане, и те граждане, у которых площадь на одного человека составляет 10 и менее квадратных метров общей площади. Мм. Поэтому есть перспективы, э, граждане должны активно обращаться по месту жительства, э, предоставлять свои заявления. Процесс не останавливается. Ebet, çoq sağ oluñız, Nadir bey, izaatlarıñız içün çoqtan çoq teşekkürlerimni bildiremiz. Alla Taalâ işleriñizde daima yardımcı olsun. Cümlemizge şay olsun. Men hatırlatam, ürmetli teleseyirciler, bugün studiyamızda Qırım Cumhuriyetiniñ milletlerara munasebetleri ve sürgün olğan grajdanlarnıñ işleri boyunca Devlet komitetiniñ reis muavini Nadir Numanov bulundı. Biz ise yayınımıznı devam etemiz. Qırımnıñ paytahtında eñ belli hip-hop yırcısı Timati ve Mod artistleriniñ çoq beklenilgen kontserti olıp keçti. Seyirciler içün çoq yırlar icra etildi. Merasimde bizim televizion taqımımız da bulundı. Çoq saat devamında teşrif buyurğan musafirler Timati ve Motnıñ çıqışını beklediler. Rusiyeniñ sevimli hip-hop ve rep qıralları adiy şekilde, yani avtobustan keldiler. İzaatlarını bermeyip, gimhanege yol tuttılar. Label Black Star muzıkal prodüseri Pavel Muraşov öz teessuratlarnen biz ile paylaştı. Novinочки привезли, безусловно. Будет трек с Мотом сегодня, так что ожидайте. Очень Скажите, пожалуйста, а вы бы хотели исполнить с какими-нибудь исполнителями из крымско-татарской, ну, здешней молодежи? Я, честно, не знаком вот с творчеством вашим, поэтому, ну, в любом случае, мы бы хотели, да. Обязательно. большое. Пока, пока. Eki saattan soñ çoq beklenilgen kontsert niayet başlandı. Rusiye hip-hop ve R&B sananıñ populâr artisti Timati ve rep yırcısı Mot Qırımda. Lokomotiv stadionı insanlarnen tolu. Sevimli artistlerni körmek içün yedi biñden ziyade insan toplandı. Seyircilerniñ quvanç davuşları stadionnıñ er bir köşesinde eşitile edi. Oçen nravitsa, da, oçen klassno, vot, prosto net slov. Pozitivnoye, Ждем veselое. Ну, Тимати. просто слушаю музыку, веселье, позитив. Да. Главное, чтобы не все не не замерзали, это самое главное. Лада Седан. Песня больше всего нравится. Ну, вообще заводные песни такие веселые, молодежные. Seyircilerniñ çoqusı ritmik yırlarnı diñlep oynay ediler. Çeşit türkülerde Timati vokal ve sesli sözlernen kelgen musafirlerni selâmlay edi. Kontsert Lada Sedan maşnası yarış etilip berilmesinen yekünledi ve, elbette, sevimli artist Tı çto takaya derzkaya ve Lada Sedan adlı kompozitsiyalarını bağışladı. Sabriye Halilâyeva, Edem İsmailov, Millet içün. Qırımtatar muzıka ve drama teatrosında Mal tapılır, can tapılmaz serlevalı sanalaştırmanıñ taqdimnamesi olıp keçti. Komediya devamında seyirciler em küldiler, em de eyecanlandılar. Sanalaştırılma ketişatını bizim mühbirimiz bile. Yaz tatilden soñ qırımtatar teatrosı seyircileri içün öz qapusını açtı. Mal tapılır, can tapılmaz serlevalı komediya sevgi mevzusına bağışlana. Ömür köstergeni kibi, müim candan sevmek, malğa ve barlıqqa köz taşlamamaq degil. Ve er şeyni aqiqiy sevgi yeñer. Bu ğayeni artistler sanada daa bir kere tasdıqladılar. Bizler bazıda yañlış köre bilemiz, qulaqlarımız ise yalanğa inana bile. Lâkin, evlâdım, bil, qalp iç bir vaqıt aldatmaz. O, er şeyni duya. Er bir rolni candan keçirip, obraznı duymaq kerek, dey artistler. Olar er bir spektaklde qırımtatar tilini, medeniyetini ve urf-adetlerini saqlap, numayış etip kelmekteler. Menimcesine, er kes begendi bu spektaklni. Muzıkasını da, artistlerniñ oynağanlarını da, bunıñ dekoratsiyalarını da, Allağa şükür, öyle bir mürekkep dekoratsiyalar, olarnı er vaqıt kerek edi deñiştirmege. Bir kere yañlışmadılar, Allağa şükür, seyirci, külgenleri işte, mına isbat. Çoq sağ oluñız, ürmetli seyirciler, kelgeniñiz içün. Biz sizni bekleyik, biz siz içün çalışamız. Daa keliñiz bizim spektaklllerimizge. Sağ oluñız. Er vaqıt olğanı kibi, teatronıñ salonı tolu edi, oturmağa bile yer qalmadı. Artistlerniñ ustalığı musafirlerni ayrette qaldırdı. Er vaqıt kelip, bizler de raatlanamız mına bu teatrge kelip. Bek ğururlanam, çto mına bizim milletimiz böyle etip Zallarnı toldurıp oturğanına. Maşşala bizim qırımtatar artistlerine bek büyükten büyük teşekkürler aytamız. Biz olarnı er vaqıt televideniyada bütün rollerini becergenini baqıp pek quvanamız. Maşşala halqımız östi, teatrımız östi. Seyirciler memnünler, artistler bahtlılar. İstegenlerniñ episi oktâbrniñ dört künü Mal tapılır, can tapılmaz spektakline teşrif buyura bilir. Mavile Eyüp, Amide Ametova, Enver Rümşeyeviç, Millet içün. Bağçasaray rayonında Han Eli qasabasında futbol boyunca Qırım Cumhuriyet açıq çempionatı olıp keçti. Aveskâr taqımlar arasında Qızıltaş ve Skif komandaları oynadılar. Oyun ketişatı aqqında bizim mühbirimiz Muhammed Zekiryayev ikâye etecek. Qırım boyunca çempionat çerçevesinde dörtünci turnıñ yekünleyici matçı olıp keçti. Oyun Qızıltaş ve Skif taqımları arasında ötkerildi. Stadionda qırımtatar milliy timsalleri ile mühlislerni körmek mümkün edi. Igra mne segodnâ nravitsa. Первая половина первого тайма была слабенькая, расслабленная, но потом э, динамика набралась, игра пошла, и ребята забили первый гол, собрали второй гол и собрали силами, уже держат э, инициативу в своих руках. Qızıltaş taqımınıñ prezidenti qayd etti ki, oyun qolay olmadı, çünki Skif taqımı yahşı azırlıqlar kördi. Было играть непросто, потому что э, пять игроков основного состава по разного рода причинам не могли выйти сегодня на поле. У кого-то травма, у кого-то сезонная простуда. И играли смешанным составом. Э, игра была сложная, команда «Скиф» очень такая вот, состав очень молодой, парни очень энергичные, все бегут, физика на высшем уровне. Плюс есть несколько игроков э, высшего эшелона, которые играют в команде. Пришлось потрудиться. Э, вели очень долго со счетом 2-0, вот, но в конце уже силы оставили Кызылташ и, к великому сожалению, пропустили один мяч. Qızıltaş komandanıñ idmancısı bildirgenine köre, neticelerden memnün qaldı. Сегодня играли очередной тур чемпионата Крыма среди мужских команд. Одержали победу, довольно-таки непростую. Вроде бы игра была под контролем, но э, зная Инвера команду, как характер э, команды Инвера, знали, что будет тяжело, но так и, в принципе, так и получилось. Пропустили в конце не очень обязательный мяч, стало сложнее. Скиф komandanıñ idmancısı bildirgenine köre, olar keyfiyetli ve yahşı oyunnı köstermek maqsadını qoyalar. Мы задачу всегда ставим не как бы победить, там, а показать качественную, хорошую игру. Как бы, ну, сегодняшним результатом, ну, как я не скажу, там доволен, там еще где-то были авантюрные моменты, где-то были профессиональные моменты, где-то, может быть, просто в начале игры, там где-то проспали 2-3 момента, проспали своих и получили два гола. В принципе, как бы игрой детьми доволен своими. Qızıltaş adlı qırımtatar taqımı yarımadada yaşağan çeşit türlü millet vekilleri ibaret ve yarımadamıznıñ ğururı dep sayıla. Lugansk vilâyetinden olğan futbolcı Aleksandr Gusev ayta ki, Qızıltaş taqımında dostluq müiti duyula. Матч вообще создался очень тяжелый. Команда довольно-таки перспективная, молодая. У нас э, физическая форма еще не особо позволяет. Мы собрались недавно. Они тренируются по два раза в день. Ну, я думаю, положительного результата удалось достичь. Три очка за нами, это самое главное. Oyun Yaltadaki Qızıltaş taqımı 2-1 sayısınen ğalebe qazandı. Muhammed Zikiryayev, İbraim Ganiyev, Millet içün. Bu Sağlam Sever noqtada 7 kün informatsion talil programmasınıñ efir vaqtı yekün çekmekte. Evleriñizge daima hayırlı haberler kelsin ve etrafıñızda tek güzellik yaşasın. Efirde körüşmek üzere. Sağlıqnen qalıñız.